pasal tha mukthanga mukponga bungsom ni pathumna ziak tu ma faka khiang te mukthanga thang chua lomna roi pui an kil ni zet zong khotlang an limin an phurna ana sabok nen zanlama mukthanga te tuala nula le tlangwal rol an chaila mupa du tok maya thahluani na mong an then kolvel tak tak mai zong alem zia chak an zina sa hut de zanlai ar khuan ani huna zong trin zui hamin mukthanga te ho ero mabak lian tak nei an lani poka ma taga tho chuakin tuk thuan an barte teya kot chua lama chua khom tupin an kimta mo tia lalten du sakna hlanin an liam zui ta ngu a tin zon lian tak nei sa an ni bok nen an chak thapar par khop mai tlema kumlama naw zok le rammu a la chuak ngai lo deuh vek hruai chuak an ni a an mi hruai tela an phurna in anorna bok nen an in kal siak ta moti mai tur hian an in bang liam tak zunga nitlavan vuaya an kaltaka zong an thlen chin po athui ta khope mukthanga kal ding nal chu puilian a chuan lompa enge ruam man na inei le akhu angin kan nuai ngal pop don nge ti in a han ron thuaya mukthanga po han thodeu hokin mi te min hriat dananga kal le mop mai ka du viu lain ati sual ve lo tu han tor tir le vak mai hi a fel ber lo mai thea an lal in kan kai roi anga a khu anga min lo ma chon ngam ta ni le meng in ring kanin nuai to mayang chu a han ti chu sai hlira chuan chu a thaber kan kal ha man milu khai ho lova kir le zong a ho don lutuk aron ti ram zui mak bok nen a tha alom tia khi tha hlomin malam an han pan le det chu kor tui that na lai an po ta boka an mong an hung zui ta sapa tlangwal ho ten chet langal su suwin pasal tha te mit tlung ni zong an tum khop an voi khat ei rel ngot po hau tak ani bok nen a phut hian an phutak suwa khothim chiat ma a zanria te bar felin meipui mun ni thumla ya chepin ti sang vorin rammu chuak po an anglo puiliana alaya athua an rile huk to zanlam zong rei meng lova muvatin atuk nileng an kalle meu chuan an tumram pherpui khoram chung po an lu thuk to in pherpui khuwa chomakal omvel leka chuan an wang to a zanri an han bar zo chu puiliana aron ding chuak ta o athen tak ka zong tlangwal hote ngoi ngal thuapin khaile hetiang hi chet kan lak dan turani tia o han nei lo lawin ruam manna an nei chu an vai riata chuan a han soi chuak dapa pasal tha te thu ngai chang thlat pula ma ni du thuwa chet lak masak ngot lo turani ang a khu anga min lo beilet ngamani chuan kanin phek nuayang tu ma thilek suang chu in chung te tra khum ni ka du ho lo a han ti chu an rile ta huk mai arman len chu ronding awin pasal tha min huang hian kan khotlang wala zong ataw lo pol tak kania nupui tur keima tal hi chuan ka hon theyangem pasal tha mukthangan nupui man min tum sak theita se a han ti chu mukthangan nui zat zong takanitlat arman chu tiang ang mi I hmuni ngat chuan in nupui man tur zong katlan che ho lawang I phu tok ero shevela a han tilang lang chu arman a chuan khai pasal tha mi pa in phu lo kan nei lo iti ni lom ni nupui te zong thave deuh ka nei lo ten mel chetha kan ni hot donasin a han ti le var chu anui sang boxi nen ngur oile sai hliran kut anron ben nan tamai boxia mukthanga po adang derani adik iwati omve nangpon kan khonula mel thaber ithin ve tho kha o alaron ti zui nen katlom ti in mukthangan abana han phara
arman liana nupui omi chai thutur hian pasal tha pui lenan tran ala ang aman chu katum turani chu kan lalfapa ngur oyan ranlam a han ti chu o katumang tia ngur oya chu ron aw ve in an ho tak luya arman inupui du zong han soite an han ti chu arman a phur zong takani mukthanga te hola mitui tla phunga nuin sai hlera chuan arman kan zinga rin lu in ngalang kan kianga imungal bokang a han tilang lang chu karei ka che om bik a han ti chu an nui puile hlu to mukthanga pon arman lian hetiang ang mi je pu ini kalo she ho lo mizak zum le in kil toi tak ni in kalo hria chea a han ti chu pui lian a chuan i lo chik lo mai ani chu kot chua le pun khom na renga an bor hat zela lo tong manga thiam te ania ti in alo thum pui bala arman liana ron ai ve chuan mukthanga te kiang naya ngoi renga lo thu ve wal phan chang sum lo ma chu han nek deuh salin nangla hi i beng chet khohar kai tak vungvunga a han ti ngal zat chu sum lo ma a khi suka khera che han ti sup tu puile na chuan enge beng chet khohar kai chu an lo ti wara beng chet ho khohar in chuang kai hi mi thukal lam le hong lam shave heklo an loi lung leng hoi maya tlai lama lo ni hian an hong ve le maya chu kapu deuh ber a han ti chu an rik puile ta hak mai ente upuilian mani chu lau hlopin katlan chechiam takasin a han ti chu an beng an do uluk na sa eng lawania mani ka sairil la hong khur hlamula tanga ka hong chu thil risur sur hi ka ria a chongkor su thom vel ni mai hian ka ria chempui nen mewa ka han ve nai ta chu kan tlang aw nu pui thei to panasai hian alo chuk zum pe kalom le ai mi lempil ka hlau zia kha ka thlabar te sin han ti chu ngur oya aron nui chuak hoka an tlang aw nu pui an mi thla lo theilo ni tlang aw nu pui la a chhelian em mai boxi nen an dir na sa hlom tlek te mut alo hun ta bok nen an mut puan an kai phar te a puili na kianga armana amuchat bok tu ho deuh soitur an hredun si a oi omlo thei bok si thei kum zol khua chim luang mi te ma a anin soi thei dan puili nan armana an hril chu armanan achal a han beng ri thaka avapoi tak ka om ve lo chu ka om ve chak lutuk kei chu ro hlupu khi ka muto sin puk chunga tuiron luang chuak te kha thi le dar hian apol vek maya tuisik lem tur pon hai ki na ngai heiro len lai chan kani hot tani chu lo po in soi thei lam chu ka pian pui ve sin le ikal le te ang u a han ti chu sai hlira chuan arman atok amut thil theilo ti in aron nui ta hoka silai hian min ka phlum se tui tla mo min ti tho ka ring thin ka then deuh tha areng boxi ke hi uluk vak lo man mo dewa siam kani nge yang nia mu hi lang u a han ti zom le chu muk thanga aron thu hlola arman lian hi tunge du kan du le lo a han ti chu tuma lamu hil hek lo an nui ta tak taka heiro pakle phot mayang ti in ngur oyan vaibel aban zui ta topa khua a omse thut muan ar a khuang vel to ang a an mu hil ta shama arman lena mula omlo ang pakni in amang a chelo kher mai zangthal ata amu chu khowara po amuddan alo langai reng imang a chelo hle mai ti sup tu ngur oi chumelin lalfapa manglam tal a chiat lo angai velom manglo lam hi ka thate chiam silo a han ti ngal zat chu tho hlima an khi tha hloma tuk thuan bola tlangwal te vir hat chu han awin che thoi tu o
cái zong pasal tha le lal fa pa te kiang rin lu kan ni to a chet la ve vak chi kan ni to lo ka hoi sang tan to don ti in a han aw vel pe ka an bo ruak ati zang thazui khope tuk thuan bara kal an han siam le chu chopma kal vel chau ani to nen khuwa an hnai zela ril chop ngai ho lo hian ompo an dim ta ngopui chung zel tuama malam pan zelin khothir tlang an han kai ta chu ni awan lei zol vel chi to rala antum pherpui khuwa alo peta ir mai ma ni hriam theu endik sapin pasal tha te o ngai changin in pe tak hian an thu ta ngu ka pasal tha ten vaibel an la kai ta ka zong tlema tol tlum dawin am tak hian an pak ta tual hloma pui lianan pher pui an kai ma sak tum a han soidap dap chu ngoi renga ngai thla thupin chu tiang ang chuan min lo dor ve se o an han ti wang hloma vaibel ek an khong thla felta muk thanga ading chuak ta at mai kei a hoi sen bulakal tia arman lianan nuiso nga muk thanga si deuh che ta avading thar chu han nui pui le hak hlomin khoi nge thang lut huam mayang o ti in kal an siam zui ta thuaya chhun wang lai takani pher pui khuwa nge mai chu an dai lut ta hul mai mi zani pakua lai thok chua kan ni han klo ve mi zani pakua lai thok chua kan ni boka an thom po an na khop mai muk thanga te thian ho ngein ma an hruai bok nen khomi pui lam chuan an lo hai lo na samai an fa te tual chai lo tlan hon pui dor tok la bolo chu thom na tak mai chuan muk thanga te thlen chin chu fan zelin kar lawa lalmual po afan phata lalle khon bolte an hoi he holai le tlangau parang taka ada chu lai tak chuan muk thanga ten an nang ching man tatlat kai train kianga tlang au pa chu sai hliran achum thlufel der armana chuan nuisang chunga an chui zui le kherin a thian telam a han hoi vel chu an lo nui le huk to silai kol lai po nei to lo pher pui lal a fei lo chu ve ngot tu ma a muk thanga a pen luta pher pui lal pa in thito riak ka angai atha alo nui pui chiam muk thanga a han mule thut chu harau mu ang mai ani ameng pharna sa in nang ma mo ithi to ni lom ni a han ti trial ron chu muk thanga chuan nui sukin nun na pasari ka nei lom kei chu ka tho le zel i ro hlu fun vel po ka kuta a om vek to ingo ngolin ilu lul ve boka i khon bol min kho har nem tura thi na mun i pana hunta a han ti thum chak chu a rol a ring ho lo na nga a uang lo khop mai chutia lal tenen anin machon mek lai chuan pui lian a hawa pon lama omte an rita huk mai khang langa boang o tia pui lian a churing taka awin ral bo thomin azuita arman lian a chu rang taka tlan chuak ve halin pher pui wal somnga vel adron sote sial lu walten an bo ronta an thom chu narem takani an let fe atam laka zong at so lo se an him ni mai tur tum khat na na rammut na hunatel sial lu walten nuaman tinasa kan bei sei ang chi tia autur tuarin mi pakhat chu pathum vel zelin an bo ron ta nia zirtin thatak dong an ni bok nen pher pui walte chu athal hian an thal zoi lo theilo tuma kut kala thak ve lo ania min lo kian ve te u tia au thom te chu lal ina tang chuan a fi lutuk tlat tuma keini lam chu an thi ve ho lawang ti sup chunga lal chu an nai zual sawin a khabe kuala tak muk thangan an chum sak mai zong ek tur chunga thalzui topin min tha tum tu lal pakhat ve mai hi ka zuwa che in ring su inu pui fanau te so sala ka kai vek don he khuwa po hi ka hal bokang
soilok lo kani lo kha ti pa a adul bora a han chui le zot chu khon bol upa pani hian an lal chu pui an tum ngam tlat sai hlira le ngur oyarang taka dok chuak zokin an chem voi khat ve ve chi an vai chua chu atok le aniang lu nei lo hian lal chuat an deng dot dota thisen chik tur chu lal in hnuailama a ho thlata tur ture pon lama ni se thom chum are in are tlok to sial lu walte do zonga chet langam reng an to lo sial lu walten khuwa chu kan lo hal do nem ni he kholal hian ani lom ni kan pasal tha muk thanga kha tha tir tuma be tu kha khodang pasal tha a ruai ni lom ni he khuwa hi ading reng tur ani lo he kholala wanga kan mi te mang an na le an mit tui tla zong shruk fainan he khuwa hi amang thak tur ani tia arman le na chuan aulo lowin a rol a thakher bok nen khomi pui ma ni in chunga tum thuap mai te an khur zoi hloma in pakhat kongka chu ronin hong rokin pachang pakhat hi eng thuam ma choi lo hian aron pen chuak tanol mai aban pahni chunglama han pharin pasal tha ithil soi kha kawa hre chiang du em kan lal chuan pasal tha muk thanga that turin mi alo roi rengani mo ti in aron zota puile na zok chuan thudik chu i hriat to ang khani e nilo se hetiang khuwa ar mai ti lek hi kan ron zong ring boi du su boina bul ber chu in lal hi ni tlat khozim le chapo tak in ni kan la hai lo ve in chapo na zong nen kan hal fai vek don in thuam nei that ve te ban khom a hun khopang a han ti chu pa ho puile na kam liam hre pha te chuan chet langhal sokin an lal chu an chia an lo tak bor hloma rei anilo lal mola nge chuan pher pui lal chu dim bak sak lo hian an chai chuak ta i thuam i choi ve ngamem kan that don tho chea mi pathi dan dik taka thi idu zokem tia muk thanga chona chu chang tu reng a om lo alu lulna a chuak ta nge ngoi mul hian a thukun lupa lalmeu nun na zong in lak sak hau lawang a han tingot chu muk thanga te zatak mayanuin nang nam chom lal tia kok chiamin lal fapa nakin loka lal ni mai tur te hian kan ngam khop mai ma se i be sei anga nuam sataka thi itumani chuan i hlo cham nge yang ti pa a sai hlira chuan an mai pokin a chem zang lamin adara ansa sakzot chu aru aringal ropa natura autur chunga thing nokin an chia aron phu chuak ngal tura tikhan lo tre tur phodro khomi pui kha kau chuak vek ro ti in ngur oyan o aron nei zuita ngur oya thu chuak zuin sial lu walte an pheta sunga khomi pui tan la an thu zom mai lo chu ti thei om hek lo le ma ni thuam nei ang tel khom ve am hlomin lak mai thei tur hian an kai tren kianga an chhop sap hloma khomi pui ten an tlang wal tlu nun na chan mi somnga borzet anan mu chu a then an tapa a then an khur bok khon bol min ni thin nun na chan ta fanu kha muk thanga ten an mel deuh lo theilo mi pui hnung dewa chuan raipur lu hian aron lang ve ta muk thanga te chu in mel kual rulin kan soi vela chi chu a hut lo top mai a puile nan a han ti kher peka an nui ri hak mai chuta lalmuala mi pui an ron hnai kim ta ngur oyange mai chuan pher pui an ron chan dik tak a soi zui ta chu an lal dem na oka aron chuak zui ta noi mai khon bol te me pon pasal tha he thila hian in rol na kan nei lo kan hriat pui mi lo tak takani tlem lai deuh khan tlangwal pakhat kut le lambul mi khwal chu kan nei nge ya ani nen khan kongkhar makin anin kom nge ya
abak chu khuala kan nei bok si lo an han ti ta chu lalpa ber chu aron vin ta sak mai mido ize pho in sahim na tur chau mo in zon aron ti ta tur tuara mukthanga chuan ban le lambul in ti em ni akiu bora ani em a han ti thum chak chu ani thu in an chang le mai boka kan zik lian a bok mo du tok anga har hle mai a an chung kwa hi nuairal vek lo an ngai ani he kholal hi zong a thidon chiang khop tia lalnu le afa te chumelin ngai dam zong dil boilo mai ro omzia a omdon chuang lo he khua po hi adin zui zel arem to lawang nili hun kan peang cheu tuna hian zik liana omna khua kan panton kan ron kir le lama he khua hian tu ma in lo cheng to turani lo khua hi kan hal don khaile naute u ka wanga hre om in torte he miten omruam han navek anisia in du tok theu kuthak ra uti in mukthangan o anei ta mi chu sial lu walte phur zong takanitlat se chain chailo lo ang o tia phur takmai masruai tu arman lena chu zuin sial lu walten pher puilal chu an hnu kwal tanta natur tre thom le an che phu chuak thom a zoi tiala an hnu na konga lungle thingvel om te chuan ati kham ei lo luru ke vek khopa an hnu meu chuan a thingun man viu mai the ni arman le na chuan pui le na chu han kheu rang zokin kanu pui om mi chu a han ti su chu an bo ruak ten azir lo bok nen pui le na anui chuak hok theitlat khai he khuwa mi song an rem te treu lo tlat kan kalma ba khuwa hian kan dap zok don nia an lal te nen po kanin ti thaphian ania han ti chu arman le na chuan awat hale zelve a thushima he khunlo ho hi min phu an lawani hi ti in ozang tak achu tawa a kong laka an eitur an du ban mi in ro hlula an ru sak vek bok hei te hi o tia thipakhat vel lalle khon bol te ta an han da sak ngat chu ngei lama akal lek zo kani khosak rel hun vel ani toang sial lu walten pher pui an chu san don ta khon bol min fanu puarla mai chu han nain pui le na pek chuan kha iwarai chiang ve a han ti kher chu an nui hak lo theilo chu mei chiala chuan a hlau hle ani ti hi chiang reng mukthanga chuan khala soivela po hriat dan kan lo ngai to mai aniang chu ma ni fa te chu angai ven zui tura ngayang ipa thu kha zom lo la hlim takin in leng tur a han ti supa chu mei chia chuan pasal tha kongdang ka nei lo ani kapa khan min vo bet thlata soivela nu nen lam ka thatang atimiu mai sia u soivela chu hril lo sham ro a mel ka mungam to lo kamol pho tu rangin kamol pho vek to tho ti in amit tui aluang ta zaya ani soivela kha idu tak ti na emni tia ngur oi zo na chu kadu tak thu hi soingam tur kani to lowe min thup sak ram don nia a han ti chu pasal tharwal ten andin hual khap maya sai hlira chuan khale hei hian in tunnun in lo tum don nia ti in aro hlu a ami chu thamin a hlan tami a kalang tia akal tak nula zong alaina druti an hrethiam vek nen tuman a chet dan chu an soi sel ho lo chuti rualin soivela thin urthil ti po an dem chuang lo ani nataka chuan an ma ni mukthanga te ho chu walang lo se soivela kha khovela a om to ho lawang anaw hrin la a hun trep ti a chiang bok nen ti khan khonai ber panang cheu ti hmakin mukthanga pon akal santanal nala sial walten khuwa an chu san chi chu in sum zo to hlom hek lo lung chewan kaya trap hom thom chuan zui ngal chu in
an lal ruang tra tu zong an khovar lam arsi ang pharan ni huat na akhat mit meng hian an lal ruang chu an mel sho hloma an lal wange chuan an khua an ro sana ngaya bel tur lal dang an zona ngai don ta chunia sial lu lam la khan nili chi hunan pe boxi chuta chapa ruang la mumal taka phum sen lo an let rem rum mai boxi khon bol te thu hla po an ngai chang to lo a rol ring deuh le a tong chak zuala piang te thu in an kalmoi zong angai don ani muk thanga te hola chak tak maya liempar parin zik lian ate bel tak bung lian khokong zong an bel hne boka ngopui nuaya po an ke zung pui chuan atin zon chat lomani ni aliam fel ma chuan eirel na rem chang tak tur an thleng ta boka ta hian zan tum toy donang o kan arman liana a chau tariu win ka ria in ral bo na ala khan thien te kuk tluk sa an lu alo la make an titlat maya a him china talvel athiam don rio moi an tikher tu ngur oye chu rumzet maya hanmel ramin lal fapa chu ni lola thal fangchar an ti thum vei dat chu ngur oya anui chuak tak hoka arle vokvel puwa an han che vel chu nuam hi a han ti khopa ti hian khoshang sanghirun kualila atne tu zok nizel bokila nun anom phian don hi a tilang lang lomin saru te chu an sat ri tak chor hloma arman lena po vok ko chung vel boi poin aril te chu a phiar tak zota athil ti reng ahne so riu hi adang lamna ani ve a avok ko chung han hai vel ngot po kha hu nom tham ani ve tlat zel zanri an han par ta chu an thom la tha atuk lama me tur voksa an repla an sir lama alo far art le pup thin bok nen ma khuwa awa em tianui sang hlomin asa thalai te indu sakton tak hian anin the ton saknal nal renga arman bok ani ako chung thalai chu pasal tha te ma zona an tham chuak noka amala midang te zinga awa thudai angloya mai ati in muk thang le puiliana ten ako chung te chu an sem kwal tak zunga arman liana asiam tu berla in kasiamania ka hrechiang eilo kadu a han ti vel chu an nui puile ham thin armana zia shim he eile ina mikut zum top ani shima a rola porin zezau takanei chung hian zirtirna thatak noi seilian ani na hi alang tlat zel zan lampo hlim tak maya ti luin nakin dewa zong mukthangan atnar a han len vata a hoi ko le thin a khat tok hian atnar a han tum le dut thin chu sai hlir chuan lompa zurim I hrevemi nichin dewa tangkhan ka hrefu le thin a han tisa sa a ni mole tunge mo lopai pon man ni tia anan thlek rukwal deuh chu angoi choiber sumliana ber chu thimlai dewa lo thu in mau thei hi alo dot le zo thin ti anwa muta khai a tia tho chuak nalin anwa mai zui ta thuaya enga khatia ilo utok tur von tlat ni tia nui hokin an han lem zui dena an vai maya dai tur ni heklo zurim ang deuh ka hrele thin ti in tlangwal ten an nar an han len le that thina nakin dewa zong rut ki ma chuan ehe tiron kokin an nui taki kia zan lam zong an mutui tlang khere an tha angam to niang eirelan tan meu chuan nilu alang dut to mukthang ero adan pa ngai te in khovar tan tira tangkhan puili na mutui lai ati boile ngar to thung tuk thuan te bar felin bung lian kholam hoin chak thei ang berin an duk zui ta para chofun mewat hok chuak an ni nen zanria cho chum ngai lo turin o tia chhun lama po cho fak lo mayang ti in pasal tha te o chuak an zuya
hlim hmel pusia chung hian ngokara an thel tak sunga ni aliam don trep to bung lian khuapo tuna chuan an ral thir theita zik lina te chung kwa an huat nala a al thar hlupa an pem chu laya lainat na thin lungpua thir tu teril rupo adang vek to tha tu chu an thu to pani top khothlir tlanga thumukin vaibel an phak khutul tul hloma mukthanga chuan zik lina te in omnalai takhi kan hrelo khau lova khodai denga khan pasal tha kap cholawate an oma anni kha kantana mi hlutop annia zik lina te in min pan pui roi mai se in sa seng na hun an nei lo zokang tia o han nei thumbal balin vaibel ek an khong tlata sapa vaibel ek an khong thla a kal an siam zui le ta thuaya kar lawa kot chua thlengmup mopin khomi puilam zong mu tur an mai lo pasal tha kap cholawate in an mu phata chu se huang lian thazet mai an hotel ta mukthanga te ho anin mel kuala an nui ta vare an lal te khan an thuron zong an lo pom ti chiang reng mukthanga te ma hruai chu zui hul zelin an thom ero an dim seng chuang lo pasal tha kap cholawa tuala mukthanga te an ding ta chu an hnung zui tu zong te po ding hukin an thoma pasal tha kap cholawa aron dak ta mukthanga te a han mu chu e khai kanau tela ni reng chuan ti pa han mel kualin pasal tha zia dik tak aron langhal mukthanga oma silai mulu na hnu ma chu aron mel ta chat mai e khai pasal tha khala ithi thuak donani mo lohote u ati lain an sir lama tang chuan ehe papuilian in lo zinelo in van tam em ron tilang lang tu no pangrol ron chu na lam chu sialu walten an hoi ngal thupa kap nu na ngei khani puilian chuan e khai kap nun kha ilo valian to ve min chen trep to ni mo nia hei mi mu du kan neya zik lian te ini ria em a han ti ngal war chu ria e a nimina po zik seyenen kanin sualalom min ti masa or veya kapu in sual min zir tirti a sheve silawa ka soi sa shep asin le nizana po zanlaya ala top ru anti anni pon mikhol pathum anneyasin ti in a han hoisang wa a nuam ati mel hlar te e ani chuan ipa puilian atei wa hruaila kei chu lal in lampan phot kangaye pakap iron bai chove pe ilom ni ti in mukthanga chuan o alo nei zui thuaya pe te renge a chu zik lina chuan mi kut mangin tha che alatum fanani mo enga nun thapa nga ya anun thei hlek lo mai le o keiman alu chu kalangat teang kalau sheve reng hlei nem le in wangin lal tela chuan khon bol upatan min pot bet lui tlat le ngal ka se huang po hi in mu kan lawang mo in zawai hian ka hrai tlai nge yang cheu ti pa a kong ka bianga atiang tun chuban arwal zui zata kalila puilian zik lian chu lola that mai lo lang o an khwal te kha an lo pong ve mai thenia kap mu lawin chet lola hlek suang cheu a han tilu lung chu sialu walten an nui sang loba chu putar chu a huai sen mel an ti in a chezia chu an lom kher mai mukthanga le ngur oyaten pasal tha kap cholawa an zui ngal chat lai chuan kap nu na te chuan ma a hruai zui nala zik lina te in lam hoin an liam thlata hul mai an thom an tham boka an kalpel ina piang mai chu an kim ki in rondak chuk ngam po anom mep lawani reilo te zik lina te tual an moi sati poni lo an in chu an hual ngal vek ani zo kongkhar loin son phui khap mai atang chuan an lo mulok ti zong a chiang reng pui lian ale sai hlira
arman lianate anding wanga ziklian in chunga khani omti kan ria e thate te in iron chuak don nge kan ron lu chil don che I himin ibiru tlang don chuang lo iron in pek lo chuan kan hal khung don tho tho cheu I tha tum muk thanga aron nai me ke ti in arman liana ber chuan a han vo ku ka ole khati zong kha muk thanga bung som ni le pathum na kan ngai thla kho thei chu lo ni e